May nag-smoke dito. Watch out! Sige ya, naka-cover ko. Sa may container lang. Sa may container. Container lang, container. Help! Watch out! Down. Mark the location. Mark the location. Down. Up. Yan, nasa kayo, nasa. Up. Pap, sige na. I-revive, naka-cover ko. Yeah, Watch out. last guy. Sa susunod ya. Sa may balcony lang ya, sa gilid sa gawa. Ay, sa... Sige yan, Akpo. nagpaigbo. Wait, ay, nag-up ko yan. Nag-up ko. Ay, say, revive sa si Card. Yeah, smoke kayo mo diri, Mark the location. Kinay sa ano, Watch high ground, out. Dug. Watch out! Imulo na lang, may buhok man na sa gilid. May buhok na sa tanga. Watch out! May kalabas dugas. Sige ako, naka-cover ko be. Sige. Nasa ko, needing ko. Asong ko, anak. Kinay mo, way mo gawas wag guys, way mo gawas. Tara. Moving sila, moving. Moving guys, nakakuan. Birthday. Watch out! Down. Watch out. Push na ninyo, dali. Watch out! Dali na. Tugas, bandai. Tre. Pwede na. Yeah. Ako lang ka na. Pero dami. Wait now. Low na. Ay, inat Low na. Pre! Uy! Down. Yeah, down niya. Sa rage. Pop. Sa kuwan, sa dugas. Dugas, pre, dugas. Watch out! Yeah, pwede niya ma-push sabot. Down. Uy, nagbarapod. Dire. Mark the location. Dali. Doon, Watch out. Dre. Ako. Nakatra ko. Dapat ka muna ng duwa to. Mark the location. Yeah, low na niya. Reviving. Pwede na naman push guys, pwede na. Promise, pwede na push. Smoke ko. Tara. Low. Bago, men. Low na ni, push ko ya. Ay, Nerf, sakit ang sun, Perp. Sakit ang sun, Nerf. Sakit na. Bayan ako. Yeah, Watch sa likod out. Usan na lang lang sana. namin. Uy, usan na lang Sa namin. likod lang ya. Low na ni. Usan na lang. Sige, push ninyo yung nakakagaw. Usan na lang namin. Usan na lang. Sige yan, nakaka-cover Watch ko. out. Sige na mo. Nakaka-cover lang ko. Sige ako. Sige na mo. Low. Patro. Nagbono ko. Help! Dulep. Alak ka. Go. Sunod, Choy. Watch out! Oy, gago, sorry. We're the best. Nice one. Gani, nanid na mo auto.